Iguana Laut Galapagos adalah satu-satunya iguana yang makan dan berenang di laut. Iguana laut memiliki penampilan yang seram dengan deretan duri di punggungnya dan warna hitam yang pekat. Karena iguana laut berdarah dingin, kulit hitam mereka membantu mereka menyerap banyak panas dari matahari sehingga mereka dapat menyelam ke laut yang dingin. Pada musim kawin, tubuh iguana jantan bisa berubah menjadi warna-warni untuk menarik perhatian betina. Warnanya bervariasi pada setiap populasi di pulau-pulau Galapagos. Ada yang merah dan hijau, merah dan hitam, atau hitam dan orange. Walaupun tampang mereka sangar, ternyata mereka adalah herbivora. Makanan utamanya adalah rumput laut dan ganggang. Karena iguana laut memiliki cakar dan gigi yang sangat tajam, orang-orang mengira mereka adalah karnivora. Padahal mereka menggunakan gigi dan cakar super tajam ini untuk mengikis ganggang dan rumput laut yang menempel pada batu.